Oke guys, kita bikin video lagi guys, teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini lanjutan kerja segmen 104 welder Pak Jumari dan Armanto. Ini ketinggian lebih kurang 10 meter dengan pipa galvanis 10 inci. Ini lagi ngerut gitu ya, teman-teman. Jangan lupa subscribe, like, dan aktifkan lonceng notifikasinya, memberi komentar dan masukannya. Dukung terus channel ini, insyaallah saya upload terus untuk bentangan rangka atap. Ini udah selesai sore. Tinggal ini belum, nunggu ACC dari kuisi dulu. Ini udah tinggal ini dikerjakan ini. Itu aja. Bukannya dilanjutin sama orang Sumarno. Ini lama juga weldingnya guys. Ini kalau nggak selesai hari ini dilanjutkan dengan shift malam nanti ini. Bermain kembang api dia nih, bermain kembang api, percikan api. Galvanis ini. Wah, ini percikan apinya, ngeplok terus. Membuat mata sakit ini. Aduh, wah. Ini pakai kawat 4 mili ini dengan hampir 160 sampai 170 nih. Terus mantap.
mantap. Waduh.